El mono huacarí vive en las selvas tropicales de Sudamérica y tiene un total de 4 especies. Uno de sus rasgos más identificativos es la cola, mucho más corta que el tamaño de su cuerpo. Su cara es de color rojo vivo y se alimenta de invertebrados, flores, hojas, frutas y semillas. Y, por último, el mono de nariz larga. Vive en manglares costeros de las islas Sebatik, Pulau Laut y Verala y se encuentra en peligro de extinción. Sus principales características son el abdomen voluminoso y la larga nariz que sobresale del rostro, de ahí su nombre. Es un excelente nadador y vive en grupos pequeños. Se calcula que quedan 7.000 ejemplares.